Бүгін өзінің 35 яшьлек юбилейін билдәләүсе улым, кустым, кайнышым Фәнур Хәлил улы Суқбаевты бар йөрәктән кайнар котлайбыз. Кадерле кешебезне күркәм байрамы менән ихлас күңелдән тәбрик итеп, түбәндәге һүзләрне әйтке киләм. Һинең безнең арала булуың дөньяны ямлый, шатлыгыбызны ишәйтә, хәсрәтләребезне кәметә. Киләсәктә лә тыныс тормышта, исәнлектә, һаулыкта бергә яшәргә язһын. Һин безгә бик кәрәкһең, без һине барыбыз да яратабыз. Туган көнең шатлык алып килһен, ә хезмәтең илтһен уңышка. Бәхет, изгелектәр яуып торһын, теләктәрең ашһын тормышка. Теләйбез һиңә шишмә моңын, теләйбез без тауҙар ғүмерен. Бәхеттәрҙең теләйбез ҡояш кеүек, мәңге һүнмәй торған нурлыһын. Яҡты ҡояш һәр саҡ юлдаш булһын, шатлык тойоп типһен йөрәгең, ауырлыҡтар һине урап үтһен, ҡабул булһын һәр бер теләгең. Иң изге теләктәр менән атайың Хәлил, апайың Фәнзилә, еҙнәң Рөстәм, туғандарың Алһыу, Рияна. Без бер ҡарыныда яралғанбыҙ, ата-әсә наҙын күргәнбеҙ, бер икмәкте бүлеп ашағанбыҙ, бергә илап, бергә көлгәнбеҙ. Бер туғандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғаның өсөн йән атыуы, кәмһенеү дип уйлай ҡайһылар. Юғалтмайыҡ зинһар туғандарҙы, бынан да ҙур ниндәй ҡайғы бар. Бер туғандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Бер туғандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы бергә тойғанбыҙ. Хоҙай беҙҙе бергә булһын өсөн, бер туғандар итеп яратҡан. Мин яратам һеҙҙе, туғандарым, ниндәй булһағыҙ ҙа яратам. Бер туғандар бит без бер уянан, бер артлы осып сыҡҡанбыҙ, ҡайғыларҙы бергә уртаҡлашып, шатлыҡтарҙы
бірге тойғаныбыз. Ни бұл хала бітпес бір туғаныбыз.